Są rzeczy, które mamy zebrać. Tak, no zbieramy i przenosimy do naszego boku. Tak, Chodźcie się psują! Tu jesteśmy. Jakoś śpieszny na tych budynach strasznie. Nie, chodź ten, bo nie będę się tu... Dobrze, chodź, tak. Większość pójdzie tutaj. Szóstka leci ze Na mną. flagę niech ktoś idzie jeszcze. Pół na pół. Magazyn. Magazyn jeszcze. Co magazyn? Magazyn to trzeba. No to próbuję od lewej pójść. Trzymaj to, Misza. ja pójdę od lewej bardziej. Co? Ej, kto idzie? Kto idzie na weszówkę? Dobra, ja polecę. Ej, idziecie na weszówkę? No tutaj. Potem. Bo to mamy strasznie dobry automat. To we szóstkę lecisz po tamtej stronie. I co? Weszówką? Adam, Na we szóstkę lecisz po prawo. a ja dam, gdzie się wbijamy? Jeden hangar B3 być powinien. Nie, Dobra, lecisz ze mną na B3? Ja idę na magazyn. No dobra, Tam, no tak, tylko że ja nie idę tam, tylko przez atrium damy Muszę mieć szybko. bardziej tak, No. bo mi parują. jeździcie tutaj. Tak, ale... przez atrium. Gdzie? Bo... Ja pójdę pomóc jemu bardziej. Co za kamerka? SJ-kam. Co, jaka? SJ-kam. Mamy już tak zaparowane, że już nie Ja wziąłem To co chwilę muszę sobie stanąć? Ja sobie odpocząłem. twarzy jest do kitu i do ja mi nie No ten! No teraz to wiesz jak tutaj się dostałem, no. Po ile tam? No, reszty. No idziemy. Jestem. Was potrzebuję. Lecimy całą linię do przodu, już tam byłem na końcu. I ktoś musi mi osłaniać schody, bo nas z tyłu zaszli. Myślałem na to prawo, że nic nie widzę, ale spróbuję. Czysto? Kolego, dostałeś!
Czerwoni na flagę! Czerwoni na flagę! Czerwoni na flagę! Ładować się na flagę! Czerwoni na flagę, ładować się! Czerwoni na flagę, ładować się już! Na flagę ładować się! Zostałem! Kurde no. Dobra, jeszcze... Dobra, chodźcie na plecy i pójdziemy. Dostałem! Dobra, chodźcie, idziemy. Tam, ten budynek, stary, ten, tutaj daje nam. Który ten? Dostałem! Dostałem! Na pewno bici, bo nie to się No, dzieje. na plecy im wbiłem, wyczyściłem sami. Nie, serio, tam od głównego, jak będziesz na ten budynek, to zaraz No, chodźcie, to idziemy. Ja im na plecy wbiłem. Bo to też sposób jest. Dobra, idziemy. Uwaga na schody. Ej, tu jest poprawiaj, tu jest poprawiaj, chwila, chodź się. tutaj góra, ładnie schody, tutaj góra. Mogę powiedzieć tylko.
Czego trzymasz? No i dawaj. No to jest Dobra. Musimy położyć, bo idziemy szybko. Dobra. Tego są... Ale tutaj trzeba na szpicie stać, bo chcę do przodu iść. Dostęp! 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 Poczekajcie, test. No to idziemy. Idziemy. Co was tu tylu? Mamy 4. O, Misze, dzień dobry. Do tego domu, biegniemy do nim, ale wszyscy kurde. Go, go, go. Zobacz formację, zamień za tego, rozproszenie. Dwa, 3 i 4. Ja na plecy próbuję cały czas wejść, bo wbiegłem, wyczyściłem całe pomieszczenie. Krzyczałem do was, żebyście przyszli, przyszedł jeden, zwiał i koniec. Dobra, idziemy. To jest dobra taktyka. To trzeba na plecy wchodzić. Nie by... No właśnie, bo tutaj jest. Patrz tu, patrz. Widzę! Dostałem!